ahi tia nagel ji em? Losap ni teng le lonlhi thonggo bang long ji em? Mi toh bang lou, chihna thepna nei lou kei. Apanna bei hinkho nati ji em? Lungneo hih in o sopi, Pathen in eiho ding apha ahena. Hello, hello guys, nabonchauvin nikho pha chibai kahin bol kit e lang to bai. Tuni khoa jong hin video thah hin kimuto kit taute, hiche video diu chu hile brother Haoneo Copper teni koma che ding hiuvin tin na. Tuni a kei kachangseh a che talouva, kaloipa jong hi hung ding ahitan na. Tuni khoa kei le kaloipa kache ding hin tin. Hijeh chun brother Haoneo Copper tena kimanchahna video kahin sem ding hi. Nom henlang nom hijongle, thanom tah in na vet kit diuvin kiti mo uvin na. Tua hi hung kipat doh ding hitauvin le, amun kalhun tin lang le ana ve kit taute le, bye. Sopite ho, tua hin bro Haoneo te in chu ilhung tauvin na. Tua hi lai mun a hi, tua hi sung lang chu galut taute brother pa. Hello, brother. Hallelujah. Asa. Salam bolo te. Okay. Nang teni ipi na nabol hon? Nga nang teni a chibai bolo te. Okay. Nao teni jong apon tho ding ahin na. Bai khat pen kibet thei. Kui pen khu na min ala ajam ga kibet no. Ta chuna, lai chu amun chu jeng tung tauvin asa he jing in amun chu. Ti jong le, kimanchahna thei thei kimanchah ding jing e o, ta hi. Nang hi khu na pum mu lou dan ha. Na pum themcha na mu lou na. I ga vet dan a na. Na themkhat beh na mu le kilom chu. Ajou lang le, ajou lang le, ajou lang le. Oi, sela chu hi kan doh ding nahi a. Ta hi, no, ka deng kipat lam sa. Ai ma ba na kibolpi jou lou va che as. Kipam le jing e. As, thei pe ton sa na. A kho poi e. Mi le. Mi het thei, mi het kham hoi thei poi. Che mi genthei tah kahi in. Ka neo a kipat a mi genthei te mong mong kahin, kei bol thei le machan kanei poi in. Mi tumang kan sei tan. Lekha jong machan kahet lou, chi le thim le machan lou, bol le pai nunga kalhat jou lou hin kei. Hijeh hin Pathen jal a lungmonna kanei na jal a manau nu, te nau nu kana kipui u hin. Hia ama jal a kona min jong lungset in ngailu na hin na. Chun na tuni chan hian, nani nalai lung kalsong pi kakipah in, Pathen kathangvah in. Chu Pathen eihin solpi hi, Pathen ei lampi eigopi hi ti hi. Pathen a kingai le mi jouse Pathen a chamkim le hou le jong Pathen a um e ti chu akilang in ahin na. Kei jan han kadammo in, ajan jan hospital kajon in. Hospital kache kigot le, kahung dei da ti phat na chu kanga jing ning tua kanat ning na. Hichun hethem u tin. Kingailutna a chu, ngailutna a chu, kingailutna jal a kaum jing in. Mi ngailutna kalsong le chun nga ding jing a thil a kitan ti chu ahin na. Hethem u hin tin. Hichun ken jong, tuni nani lai mun a, imacha hijongle leng. Min mun in bahar a um kahiuvin, nei le gou imacha kanei pouvin, pon sin le chan imacha kanei pouvin, kakin chon a sa le jang a hoa kin chon um kahin keini hi. Hia chu kikhusa an kahin, imacha suhsa an kina mi banga, aho a ching a thi nung kahi han pon hia chu. Mu kham kham le min akithopina kham kham, JMFDI a kanu in, kanu lam in akithopina kham kham a chu ta chu hin kahi han in na. Hichun, kanu lam chunga Pathen kathangvah in, nangni tuni a hung vil chunga, nangni chunga Pathen kathangvah in, kin taona kanei kate. Kakipah e Pakai, neilou chakate genthei te, Pakai nangman neilungsetna, lhagao a Israel chate nangman naphattheina nangman neihin bou ahi Pa. Tunia naote nin Pakai ka Pathen kimu thei a, kaum tei ding namin theng kathangvah e Pa. Ima jouse nangma gon ahi, ima jouse nangma ahi Pa. Nangma nabonsa ngan chang ahi bouve, ka Pathen Hepa. Setna lam hilouva Pakai, phatna lam joh Pakai Hepa. Kakihoulim na diu hen lang ipi na di hi jing jongle Pakai. Amani damsel a Pakai. Hiche keimani khum lou teni Pakai Hepa, mitcho alvai insunga hung lhahpi jal in namin theng kathangvah e Pakai Hepa. Hichun tuni Pakai kihoulim ding hen lang amani lunggel jouse asei nom man asei theina. Keini jong donbut theina ding ho jong Pakai mipite het thei ding le mipite khantou theina, mipite ngailut theina, kachan theina diuvin Pakai kakihoulim ding uva jong Pakai nangman neipanpi uvin ti kahung taove. Pakai, kahung kipat uva konin kakikhancha kakichai chan geiya nangman neidinpi uvin, Lhagao vin nangman neivop dingin ka Pakai Jesu min in kahung kilhan uve. Amen. Okay. Tana chu man chai tauvin tua hi ve. Brother Haoneo, ama teni channel chu a live tah a chu kahin vetsah ding hi tin nati. Tua hi ama teni earning hi 34.90 dollar chu anga hon tan. Ti le withdraw thei ding ham ti chu gah veu hitin tua hi. Total earning hi ijat hita. Ai. Chi ti dan a thei lou ha. Yeah. Na hi total earning um nailou. Participate says super chat now and 4.6 lakh. Watch time hi 24.1K. Ahoi momo jing ana. Ei a sang sang a double triple hoi jo e. Tua hin Google AdSense chu hi lang gai ta. Che. Achi thudoh le donbutna inei masang u chun kei jong ngailut thilpeh khat kapeh nom in na. Chuchu hile lim khat kahin som in chi hi. Ngailut thilpeh a kahin peh ding hintin, hoilou hoilou le brother tenin kipah tah a neisanpeh hon ding ahi me na. Chi. Okay, chi hi tai na, nang choi to. Chi chu hoi tang nang. Ka kipah e. Thank you. Okay, okay. Khatvei gah ve no, na kidei hon na. Hoi na kisa nam. Hoi dan dan. Bas, ka de. Nang hoi na sa po le phai te na, mu jong le chen. Ole, chuchu kipa thilpeh neo khat i ga nei nau, chuchu hitai na. Le tua chun Q&A tham ho chu kahin chai uvin, brother pa jong chadu tah hi chun cha vom pi uvin. Ka loi, ka gol pa jong chadu tah hi na. Vai kijachat nei, jachat lou hi le don o. Tai chai hin don kit ve tai ama hi ka girlfriend nu hin. Upcoming girlfriend. Mas. Tai cha hi garom than in ga ji mo te le. Oh, chi, chi, chi. Oi, ka te sa ta ve. Oi, ma mi. Ole, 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 ole. Kan don kit dei tai. Oh. Wow, wow, wow. Aji jam he. Puhsi vei pen a kidon le puhsi phajat de. Cha vang cha tui mo mo jing. Ka ti dan chu na. Puhsi vei lai ta kidon le ka ti chu cha chu thing a jao ve a chu. Kitu lheh di dan chu ka ti. He he he. Ole o, cha ka don u hi. Hin vetsah dan ka ti ahi le du cha val vin na tin na. Ahi le kimuto kit tau te le. Le guys, tu hin phatchaina khat video chu hin sim tau ka tin na. Tua hi, kei le bhai po in la ka kile kin hon dei tai tua hi. Brother Haoneo teni to chun phatchaina chu video hin sim diu hi tin ahi le na. Anang teni ana damsel jing hon le lang na. Ikimu kit kah siuvin. Akidamna, akionna le na. Hung kivah jiji nan tin. Nang teni ana ol mo hin na na. Don khom diu hi o. Ya, bol rit lai che. Ka crush nu. Ama teni ka kinga do re te khat pen pen na. Nang ka kinga do re tang. Oh. Ikilap man di cho. Ai zo le. Oh, hichan hin chai mo mo tau tin, okay. Bye bye.